Di Berwagya alamma d Dda Musa, tanemmirt-ik a Ɛli Ideflawen, imi d-tusiḍ i wakken ad tikkiḍ yid-neɣ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-k. Aṭas inaẓuren i d-yusan i wakken ad ikkin, i wakken ad nger tiɣri. D awal lɛali, awfan d lebɣi, yal taswiɛt ideg ara d-nger tiɣri, awfan win umi ad nger tiɣri ad d-yerr awal, axaṭer d lwajeb fell-aneɣ. Ayagi nxeddem d ayen ara d-afen dderya-nneɣ neɣ dderya men dderya, am akken i d-nufa ayen xedmen imezwura-nneɣ. Tagi d ssebba tamezwarut isi i d-rriɣ awal i teɣri. Tanemmirt-ik. Tayeḍ, deg wasmi i d-tusiḍ ɣer ccna, selleɣ acu txeddmeḍ, yeɛǧeb-iyi. Tanemmirt. Donc, daymi, imi d-tessawleḍ, nniɣ-ak yerbeḥ, aẓayan, mačči d aɣbel, awfan d lebɣi, yal wa ara yessiwlen, win ara yessiwlen i wayeḍ, awfan ad nettemɛawan akk gar-aneɣ. Axaṭer qqaren-ak ajgu ur t-ireffed ara yiwen weḥd-s. Tanemmirt-ik. Wayagi umi d-nqam taluft-agi n lfen, neɣ n ccna, zemreɣ ad d-iniɣ d ajgu neɣ akter. D ayagi i fi meḥsub ilaq ad nettemɛawan i wakken ad nessiweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ. Tiɣri-agi d-nger ad taweḍ yal tamnaḍt, ad neddukel afus deg ufus i wakken ad nḥareb ɣef twennaḍt. Yettɛenniɣ igran, rniɣ tibḥirin, gemmreɣ ṛṛemman, rseɣ f lyasmin. Yettɛenniɣ igran, rniɣ tibḥirin, gemmreɣ ṛṛemman, rseɣ f lyasmin. Tikli-w deg igenwan, zedɣeɣ tiɣaltin. Tikli-w deg igenwan, zedɣeɣ tiɣaltin. Am uferṭeṭṭu, yettruseɣ ttafgeɣ. Wa d ṛṛay-inu, amek ara s-geɣ? Am uferṭeṭṭu, yettruseɣ ttafgeɣ. Wa d ṛṛay-inu, amek ara s-geɣ? Tanemmirt. Tanemmirt-ik aṭas. Ad nessizdeg yal tasga, asiḍen ad yeḥlu ugama. Ar Dda Musa. Leqdic-nneɣ ɣef twennaḍt ad yili d amedya, ad t-id-taf yal tasuta. Ar Dda Musa. Yiwen i uxxam. Yiwen, yiwen. Yal tasga. Ar Dda Musa. Asiḍen ad yeḥlu ugama. Ar Dda Musa. Là, on passe à l'action, hein. Aywa. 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 Ay, ay, ay.